thời bật tài chủng người tắc nôm và em nơi bề đầy còn bốc miệng tây bù mình trở bán kê lược dụng một bò dài nâng khô sân nào ọp rùm chẳng có đói có kê bán đăng thà sẽ trái khám ai phía chẳng miệng tốc chủng người tắc nôm và em nơi khăn bê miệng tây bù đài miệng qua mặt đoàn chưa bị đầu hỏi tài côn mình cùng chết tay rồi lút rộ bột tàng ní cua tài ốc luôn là niêng nâng nạ chỉ sẽ trái miệng tây bù chắp ả rõm tớ bì cụ chì mùi cụ bẹt cứ dương bán tờ tù nạ chủng người đài quản miệng bánh hà tận nôm ai nó về để quản miền tây bốn nó cứ ban chụp có lòng máu nó cứ chả làm đài cứ chỉ bị xét cứ quạt tay để máu chụp đòi quạt ban đập cục bê tha quạt có lòng máu nó quạt lòng miền tây bốn bị bảy đong rồi mà hai con quạt nó chả làm chạy rồi lút đứa còn quạt con quạt sầm ra con máu nó chuẩn cá nó sập để về sầm ra chuẩn cá ban bảo mạng khai còi mất lắm nhưng kết hà về chiết chủng ngư muối đã chia bảy hà tẹt tàu năng sốc phịch dạng thuần ngô chứng đầm rơi ở miền ca khát khom bằng bàn chỉ diêm tẹt sáu tháng và này tháp pi sầm nặng group bè phong năng pi sầm nặng โดยอ๋อหลุนเนียงบานเชียบหอยทาจุงมือตักนมแอมประเภทตีมวยกอดดอยประเภทตีปีกอดดอยตักนมแอมเป็นเมียนตีปูกอดดอยฉันแต่การล้างโดยขมิ้นมันเจนยังโรคสัญญาไว้จะเจาะและกล้วยจับอารมณ์ตีก็ปันตายประสันบ่อเนี่ยเมียนบองปอนจีดงจีตาเอาปุ๊บดายเมียนจุงมือตักนมแอมกู้แต่เลือกยกปัญหานี้เตอร์ปีครัวปีเพี้ยซาเชื่อมวยนั่งครูเป็ด ดังใบไอครูเป็ดเงี้ยหนึ่งเทอร์โรบินิชัยปีโปรธากาเทอร์โรนิวินิชัยไอประเพณีบ้านได้ระเบียบเซมเซมปีขณีแต่ตามการในระบบสตรีนั่งแต่ตามวิทยาศาสตร์ระบบครูเป็ดมันเนี่ยยังไอเทอร์โรโดวินิชัยเราจึงเออตั้งนมไปในเปิดดัมเมียนไตโอนก็เพิ่งไปเป็นเลือดแต่เรากำลังจะสกอร์น้องเชี่ยมเก็บบ้านบ้านใจการเทอร์โรวินิชัยนั่นจะปีขณีว่าตีมวยคือจังปัวสตรีได้ มีนฟังไซค่ะมีนจึงเรื่องนมไปอันประเภทที่ปีปีมดหม้อโดยจีกอดทะเลาะมีนประวัติเลยจีสกอร์น้องเชียมปีมดหม้อกอดทะเลาะมีนประวัติทวัดเลยตรงนู้นมีนประวัติกรมกุศลปกมาได้มีจึงเรื่องนมไปอันที่กอดทะเลาะมีนประวัติมีนไตปูหายมีนกุศลของปูนุสตรีได้มีนประวัติโดยจุ่มบาดิบรอบขังเลยนี่คือจีกาตามดานกาฟุตเตอร์เราคงจะจีสกอร์นักเปย์มันตอนยามาฮา ในปีจังปุ๊บสตรีเซนเตียร์การโรคมือจุงงูต่างนกไปในปีเดิมเมียนไตปุ๊บนั่นคือเพิ่งได้เลือดแต่ไม่ยังได้ดำเนินเอาสตรีนั่นเป็นยามติดสกอร์รู้โรคมือกำลังจิตสกอร์น้องชิมเนี่ยไปเหมือนเมาปีเมาใบเมากระไรบ่กระไรปีนยามติดสกอร์นี่แต่ตามไปใจก็ได้ระบบครูเป็นว่าแต่ได้กี่ปลายนี่ โดยจิตใจมีอย่างในชุมวิทย์โอซิลิวันจิตามมีนจุงงูตักนมไปแอมในขนมเปรี้ยวมีนปฏิปูไอ้บางกู้ครูถนัดดอนเนี่ยจิมาได้แต่ในขนมเปรี้ยวปูแต่เปรี้ยวกับปงสำราบบอดพองแต่กลายเปรี้ยวชลอนตันเลติดพองมันตายปนเนาะตีรู้ในขนมเต้ก็อาจจะตัวพอลปะปัวอย่างฉลาดได้ตีรู้ไอ้มีนตุ่มรงกับบาทมได้บางก้อการลงบาในเปรี้ยวเกิดหายบาประสดหายตีรู้ไอ้มีนสกปรกเพียบมันเปราะกระได้หนึ่งดอกเปรี้ยวทมหลังกุมาไอ้มีนจุงงูตักนมไปแอมประเภทตีปีประจำกายหรือก็ม
chăm bệnh nâng tam đa nội ban tâm thời chỉ tì bằng phật bà nước nông cá chỉ ba chỉ người tận nôm phải chỉ cô cá cứ buôn giang đại dương nè chỉ người tới cô độ bệnh bán nó cứ tìm muối chấm này à hai bàn tâm tới thì pi cá prà ở sót thì bay cá tam đa cầm đặt chỉ có nâng nâng cá nát chỉ muối cụ bé nâng miền cá lùm hạt ran chỉ đam bà cô cá chẳng buồn ý nè chỉ người tận nôm phải cướp rút tới cô độ bệnh bán làm bài chi viên được hòa bị bạn ngôn ngôn để ai cá miên được ngày càng một lấy lại สตรีดำเนียนจึงอยู่ตรงนู้นไปในปีมันติดปูนุ๊กเตอร์เธอการเชียบ้านต่างๆดำจึงมุ่งกรุเป็นนั่งค้างจึงอยู่ตรงนู้นไปรอปีสัปดาห์มาดองรอฮอดดาวเปย์สัมราดำใบกรุเป็นนั่งก่อนมีนลาตะเพียบเธอการตรวจบินนั่งการบีบวัดในกำลังจิตสกอกน้องเชี่ยมปีปลุกการปลาออสต์จึงปูสตรีดำเนียนจึงอยู่ตรงนู้นไปในปีมันติดปูนุ๊กเป็นแมน ปลายใต้กำลังดัดได้ดัดได้นั่นเองคือเตยดำแรงบังการกำลังน้ำนั่งแต่กาบิวัดในโกนน้องเตยเจ้าวิเชียนกาเชียบ้านจำพวกสตรีได้เมียนจึงอยู่ตรงนู้นไปในเป็นเจ้าปูนดำบงนั่งเก็บบ้านเธอการในนอมเอาสตรีนุชจูประไซจิมวยนั่งในไอ้กติกาจำในอาหารจิมมอนสันดำใบกอดเบียดดำไล่
ông pi chấm này ha đại nét chừng ngứa nó trời bị xa không một ngày tầm ăn calorie và sân bài cày bị cá phơi rồi bỏ vào ha mình bán tại cùng đất chiếc co trong một đặc cụ đại đặc cụ bè trong bàn nội tế cụ bè khang chừng ngứa được nó phải em đầm rơi ở chặt tháng năm bà nơi không cá chặt tháng năm đấy cứ viêm mình miếng cá phá bỏ đó thì độ nóng tây tây bị pro tháng năm đấy viêm mình bán xong cá từ đó sọc về tôi từ bên năm nay việc bằng cách chiết cỏ không chim ở chợ đó plus trong ta và nên là đó sống nắng nắng chui cùng ở miền phao bị bạc xem xem đó từ ruộng chẳng không cá plus năm chạy nít chiết chim hiền đầm bông cứ nhẹ chỉ người tới chạy nên không cầm đặt tiệp bằng to móc tiếp đầm lan cầm đặt năm tới tam cầm đặt chiết cỏ nên không chim không cá chạy năm nít nhẹ chỉ người tới chạy vì bây giờ buôn đong không một ngày đầm bay ao cầm đặt chiếc co nó không chiếm nắng trong mặt đó cầm đặt thòm đà từ cả phao bị bạ để miệng cả miệng nắng cứ dừng ở chỉ tiếng bàn trong môn cả pranam chạ nắng cứ mẹ chừng từng nôm ai miệng nó về mình dạy phụ nắng rơi ban bằng riêng vì là biệt chạ nắng rồi biệt prata nơi tham đầm bay chỉ riêng nơi bay nhà cho chiếc co pe hay nơi pe nụ đáy mẹ chừng có rơi ban vẫn vô lại đăng vì mặt chụp bài chui nơi pe đại cả lấy mình cho chiếc co mà đong đong bạn tài miên chung người tận nôm phải mình men miên này thả stray mình trơi miên câu nụ lao ta mà dạ đồng bộ miên được bỏ lúc với chia bình đặt tuổi khốn stray miên tốc chung người tận nôm phải có ai miên câu bán đời thoa mà đã đài stray đã miên chung người tận nôm phải muốn năng sản đạt chất trong bán câu năng tư trơi tới chụp anh chơi tới chụp chung mối này ai cái tế kháng chung người tận nôm phải chỉ muốn sân chấm và chấm pua stray đã lọp đã miên chung người tận nôm phải hãy cọt lọp ra tháng năm chỉ bậc hệ tháng năm cơm nơi bây giờ mình thấy bố cứ cụ bè khang tự nộp em nó cứ trở bình chục ở quạt bà đã làm một bà chia bà phết năm chạm từ bình tập bây ở miền sở bát tập hiếp đang môn nâng cao bê dòng đá con chị đồng năng lộ sở trái đầy miền chung người tự nộp em khá nông bê mẹ miền thấy bố có bàn tay bụ quát khá miền bà vọt chạy tông nâng chung người nịp môn mộc tế nụ quát nâng ai miền chăm xâm nàng chả ơn chia phát bị chung người đi, hỏi có mình bắt gặp chia chạm bài thả thay tay bằng to cả chia bàn nút chia đồ rạp đài. Xong ta bắt xa rồi bỏ lộ với chạm đất tuy khuẩn. Đây là mình chỉ người tưởng nông bà em có lại bị xâm giá cổ đội hai mình mình cả bà nơi bà năm tưởng nông bà em chỉ bà phê cổ bằng to thì tê lực lên tại quạt lọc mình bà quạt chỉ người tưởng nông bà em bà phê tỷ phì. Có bằng tài mỗi từ khi khai cầu sầm là con cứ tầm đầu ở sạt tây đầm thòm để còn miền tây bộ hay miền trung đông bắc em nói trời trên từ chụp cụp về khang được đông bắc em đầm bay phơi cà phê tầm lại làng vinh hai phần sân bà miền sân nhà tây cà phê phần nửa sạt tế và mỗi khai cầu nó cứ quạt lên trên từ chụp cụp về mà đón tiếp đầm bay phơi tế được chỉ có nông chiêm phần sân bà của mỗi khai cầu sầm là hai cụp về tỉnh tây khơi tham mình miền cả sở nhà từ bà tham thế nốt tiếp chặt tục hạ sợi tây nốt miên chừng người được nộp bài cha cha cua cá sông qua tha sợi tây đặt lọ miên chừng người được nộp bài nộp về để gọi miên tây phú nốt tràn tai miên ca bằng co chưa chừng người được nộp bài tới ngày tháng một chi bị xét là sân bà kê can lang nơi tụng nguồn chẳng đam bay chi viên pha qua thế này sợi tây cầu đi sầm đã còn rúi cua để xa một nước này nơi thòm mà đa bằng ca nơi sự cầm một hiệp cang ấy nâng tam đan cầm được chiếc co khăn ông chim cha cha ở con lục bị chạm đất là để bàn anh nhát ở vị trụ bà rang thử bắt sầm phiền ngày này.